Mama Babul Ali ke juntu tai laga bill loi kena out kuri dise, itu nisina itu bi bill loi kena ola bole ase. Ami khan itu laga Mama Babul Ali laga upor te kineka kun pra bill out kurise, itu expose kuri thaka nisina, itu same person ke bi expose kuri thaki bole ase. Moi la kam tu itu hi ase, aru moi tu itu moi la expert advice logote mili kena aru itu aru another expose kuri bole ase koi kena itu kobo pari ase. Koa nisina, etiya Muhammad Babul Ali laga case te tu ami khan Naga manu loi tak bi itu case tu chua nai ki Assam pra manu takhan la Muslim manu ahi kena case choise. Aru etiya Naga manu ekta pra tai pra hi itu tai ke support kuri kena ulai dise. To etiya jun tu Doctor Parbita Kumar, doctor bi nakobo, tai tu etiya tu Parbita Kumar ke arrest kuri kena judi jail te lagaise koile bi, aru tate bi kunba pra ulabole manu thakibole ase. Moi etiya age te sai kena bishi alchi lagi ase, Naga manu karne kam kuribole. Moi la gao sabi naghumai kena, enika aha ja kuri thaki kena, state, district to district berai kena kam kuri ase. Health bi olop komjor hoi ase. Hoile bi moi khan laga kam iman dukh kuri thaka laga tu 1 second pra tai sign kuri dibo aru bill out kuri dibo. Etu pra hi moi khan mon dukh tu Naga manu logote tate hi ase koi kena etu bi ekta kobo pari ase. Church laga upor te bi ki ki kuri thakise ami khan etu pra hi. Judi church khan pra, huru huru church khan pra, etu khan nakurle, baba ama bisar bole lagi jabo, koa nisina ami khan NBCC te ami khan laga office punchai dise. Koa nisina kiba ekta koile januar ke marise koile tu, public ekta januar ke marise koile tu, na? Forest pra nohole tu animals khan department khan pra ahi jaise. Either I may not be a department, forest department nohobo bi pare, moi etu department nohobo bi pare, but mere public hoile bi moi juntu hoi jaise, etu act pra moi ke department tu moi la upor te act ahi jai. I have seen like roving Naga na, ekta sap mara tu department automatically ahi jai ase na. Tai tu etu department laga tu nohoi tu. So same as moi tu bhabna kori ase ki moi la view de moi ami khan najana manu ami la bhabna tu ite department bi jun pra duplicate fake doctor Nagaland te practice kuri ase, etu tu sob pra bi nohoi na. Aru one to one ni kunba ekta duita ulai ase, etu khan ke tu department bi olop supporting nohole kiba ekta thakile bhal. Moi khan bi etu khan laga upor te base kuri kena aru kotha kuribo paribo koa laga moi la view share kuri sa laga ase. So etu, am I right to appeal or not to department? Tai kila mane etu tu hoile tu department laga naam ekta biya kura laga ase. Moi la hisab te tu hoile tu na. Yes. Ekta kobole mon thakise moi bi, etia ami khan laga sir samne te enika koi thakile aru moi etu bi hobole nai najane hoile bi kobole mon. Kila manu hodai platform te ahibo napare. Ami khan laga expert advice mati rakhi kena aru ami alag topic divert kuri thakile bi nohoi hoile bi enika kobole mon thakise ki mon la kotha to hoile tu ki ami khan laga juntu time phelai kena ase na, apni tu din koa nishina, ami laga KGBV bi khotom hoi kena moi bi kam kuri ase koa nishina. Moi bi plan kuri ase. Supposing enika leave loi kena aru Friday, Saturday, Sunday ahi jabo, Diwali ahi jaile tu time olop make up kuribo paribo na. Diwali vacation kuri kena. Hoi, hoi. Nohole tu ami khan kam tu eni chara bi nohoi. Aru eni chara thakile bi ami kita ekta hoile bi kuri bole ase na. Rati hobi, din hobi kuri bole ase. Aru police station te kam kuri bole jabole tu hoile tu working day la kotha nohoi tu. Rati 12 baje hoile bi kuribo pare tu. Sir, hoi na nohoi? Hoi, hoi. Etu pra hi, moi kita etu FIR aru police station te pala pali kura laga manu khan etu kinba to sai kene bi kiba kuribo pare hoile bi ami hodai police station te tu moi rati te jai. Din te tu moi bi jabole ami time to nathaka hoi jai. To enika hi time phelai kena manu logote kuri ase. Aru itya to hoile tu ami khan etu awaz nauta hoi jaise koile bi itya sir apni logote bi, Doctor Imli kunba bi tai bi alchi lagi jaise. Mon nadia hoi jaise ami khan Naga manu karne na. Itya manu khan kobo ki, koa nishina ki lab ase, misa misi eni kuri thaki kena rakhi dise. Ena kobole ase ami khan, eni rakhi dile bi na. Aru jodi kuri thakile bi, ami tu khichara ase, biya ase, nijor la kam chari ase, enika ki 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 manu khan enika bi, koa nishina, sir, etu te ami age pra dushman bishi kamai kena ahi ase, aru itya to kiman aru expose kuri kena jai ase. Etu laga maiki, bacha, family, eta laga khandan, nana, nani sob mili kena moi ke beya pai kena thakibo bi pare etu na. To moi bi aji lagi jai na, I don't want to fight anymore, moi etu koi thake. Hoile bi until and unless apuni moi logote thaka tak to etu moi bi age te jai thakibo koi kena public la samne te etu kobo pari ase, sir. Hoi, etu to moi bi ekta kotha kobo. Moi bi manu khan bishi koi thakibo, alchi lagi ase, etu lagi ase. Hoile bi moi apuni la platform la through pra koi ase. Manu poisa nathaka manu karne to 1 toka, 2 toka bi bishi thake na. Aro hard earned money manu ekta laga 40, 50,000, 14,000, 15,000 ekta fake doctor pra loi kena eku labh napa to moi to etu to sabo naparibo. Being a doctor myself, moi etu to sabo naparibo. Aro moi etu karne he moi fight kuri ase. Number one to etu ase. Number two, moi laga system ke bodnam hobole nidibo. Doctor Imlikhumba pra kiba ekta galti kurise hoisele to Imlikhumba pra galti kurise enika nokobo to. Ayurveda laga system to he enika ase kuri kena kobo. Moi etu karne this fake doctors to moi etu to bear kuribo napare. Etu karne moi etu laga system laga against te moi stand kuri ase. Etu moi clearly kobo mon jai ase. Aru ekta kotha to moi kobo mon ja to, manu pra kiman biya pabi, ki pabi, moikhan laga nijor laga Naga manu pra bi moikhan ke biya pai kena ase. Hoile bi, moi apuni khan ke kobo, apuni khan la te jun jun poisa thaka manu khan ase, eku nai. Moi every time etu bi kotha koi. Poisa nathaka manu laga first to pharmacy ase. Because taikhan laga hat te poisa nai, etu karne taikhan doctor logote jabo napare. Etu karne taikhan pharmacy te jai. Pharmacy te bi ekta registered aro bhal ekta puri kena aha manu pra dawai dise hoisele to eku nai. Hoile bi tate bi to fraud hoi ase to. Etu ekta ase. Jun jun pharmacy te nohoi kena olop poisa thaka manu khan tahan clinic te jabo. Clinic te fake doctor etu khan boha khan pra, tai khan pra poisa bi loi ase aro manu laga bhal bi nohoi. Kunba poisa olop bishi thaka manu khan nursing home te jabo, hospital te jabo. Etu ekta ase. Aro kunba laga bishi poisa thaka khan to tai khan to bahar bi jai kena kuribo, US te bi jabo, England te bi jai kena tai khan bhal doctor logote dikhai kena anibo. Etu ekta kotha ase, health juntu ase, health right ase manu laga, health right ase, tai kiba pabole karne. Tai pabole karne tai right thakibole lage. Etu karne, etu health to tai to bhal pabole lage, moi to etu he bhabe, etu karne Nagaland te enika fake doctors, enika najana manu pra enika kam kuri thaka manu, enika fake Naga manu ke dhoka dia, etu khan to moi to sabo naparibo, aro I will stand against that. Moi laga to etu clear cut ase. Aro manu ki koise koile bi, manu ki etu ase, etu ase, alchi lagise, etu kurise, enika koise koile bi, I will always stand for my people. Aro ami duijon to mili kena etu olop to streamline kuri kena anibole lagibo. Etu he moi bhabe. Max, apuni bi ki kobole ase, olop koi dibi. Hoi, hoi, sir, etu health la kotha ase, aru koa nishina dukh manu, ami khan nishina common people aru downtrodden niche te thaka manu khan karne topic thakise, aru tai khan ke bachabole la kam karne ase, to ami khan to etu age te jai thakibo, aru koa nishina moi bi apuni logote mili kena to etu apuni logot thakise koile to moi bi kitia kitia hoile bi age te jai thakibole ready ase koi kena etu kobo pare ase. Sir, etia aru ekta apuni logote ekta hudibole mon thakise. Yes. Ami khan jun etu Bagh Nisaka mati laga upor te ami khan etu appeal kurise ki aru Department of Ayush etu jun tu Nagaland, Government of Nagaland pra bi etu order ekta olai dise ban kuribole. To yate moi ekta ani moi la confusion aru whether it is appropriate or not, or whether it is possibility ase na nai, paribo na nai na, or am I right to appeal or not to department? Tai kila mane etu department laga naam ekta biya kura laga ase moi la hisab te to etu na. Yes, yes. Aru yate bi ami khan Nagaland te bi etu khan Ayush department khan bi ase. To hoile to specially to that very etu medicine ekla etu jun tu Bagh Nisaka mati laga dawai thakise, etu ekla laga order ekla nohoi kena direct kanchana to etu laga order hisab te to kun bikiri kuri thakise etu to action lobo, etu manu logote to hoi kena ase. Hoile bi manu enika forgery kuri kena ekta misa misi khan laga doctor bunai kena jai thaka laga etu upor te toh etu order toh etu kile na bunai na? Ami khan public basing on what ami khan jabo? Ami khan khali etu le gazetted notification khan laga nohoile tu violation of ki forgery laga nohoile tu thuka baji kuri dia laga hisab te ami khan jai ase. Yate moi la bhabna hisab te hoile tu department pra bi kun pra ta khan laga department laga upor te biya biya kam kuri ase, nam biya kuri di ase. Personal order, task order kuri kena tai ke bi dangor martul pra matha te mari dile hi, ami khan etu laga base kuri kena bi court te aru jabo paribo neki, moi la bhabna tu. Tuma khan etu laga upor te etu bat nishika bati nishina report dia nishina etu Mister Sabita Kumar laga upor te bi takhan logot appeal kuri saile kinika, nohole application likhi kena etu laga matter te verification kuri dibi, koi kena help kuri dibi. Ami khan court te supporting letter lage department laga, eneka laga appeal kurile kinika ase, sir? Next, moi etu te bi kobo de. Sabi, government to sob jaga te jai kena thakibo napare. Tai khan laga order ulaise koile bi. Itya koa nishina to government laga order 20 September 2025 te ban on Vat Nashika Vati ulai kena ase. Hoile bi moikhan kuntu date te thakise, Jalukie te ja time te tate bikri kuri thakise to. Mane manu tate pra kini ase to. Hoi, hoi, hoi. Etu karne he tai bikri kuri ase. To koa nishina to government pra order ulaise, hoise hoisele bi kuribo napare. Etu te moikhan ki kuribole lage hoise hoisele to public should be educated. Naga manu should be educated. Najana manu bi educated thakibole lage. Doctor ekta laga usor te jaise hoise hoisele to doctor ekta laga prescription thake to. Doctor ekta laga prescription thake. Prescription te ki thakibo? Clinic laga naam thakibo. Side te doctor laga naam thakibo. Tai ki degree loise etu thakibo. Aro doctor laga registration number ekta thakibole lage. Etu khan sob to general public bi janibole lage ki doctor laga naam ki ase. Ekta doctor ke dikhabole jai ase hoile tai khan etu doctor ke hudibole lage that apuni laga naam tu ki ase, apuni ki degree loise, aro apuni laga registration number tu ki ase. Ayurvedic e hobi, homeopathic e hobi, kiba e hobi, sob manu laga Aadhaar card laga ekta number thake. Etu tu unique thake. Etu nishina he doctor laga bi ekta registration number thake. Etu unique hobo. To etu tu doctor laga prescription te thakibole lage. Etu thaka nai koise hoisele to tate pra he golti kuri ase kuri kena to start hoi. Moi etu clearly moikhan Naga manu bi janibole lage kuri kena moi etu koi ase. Number one to etu ase. Number two, tai clinic kuntu te jai, etu te clearly tai laga registration number aru tai laga degree laga certificate to tai laga clinic laga bahar te lagai kena rakhibole lage. Etu niyom ase. Nohoise hoisele to moikhan kenika janibo ki tai doctor ase na doctor nohoi? Pharmacy laga te bi koi kena ase to. Pharmacist laga degree aro kun pra dispense kuribo aro drug license to clearly juntu jaga te dikhibo pare utu te lagai kena rakhibole lage koi kena ase. Aro jodi etu follow nokore, apuni khan complain dibo pare. Drug Controller Office, CMO building, ground floor, room number 9 te dibo pare. Iman tok koi kena ase. Hoi, hoi, hoi. Naga manu khan etu educate hobole lage. Hoi, government pra order ekta ulaise hoisele bi on ground follow kuribole laga to etu moikhan general public educated hobole lage aro general public pra janibole lage. Etu he ase moi koa to. Hosa ase, ase, etu hoi. Public khan pra he etu janibo lagi ase. Government pra policy kiman ulaise hoisele bi jodi public pra etu ke follow kuribo naparise hoise koile to eku labh nai. On paper he thakibo sob to. Hoi, hoi. Public should be educated, public should know their rights, public should fight for their rights. Moikhan pra to FIR kuri dise, moikhan pra to sob kuri dise. Hoile bi payment kuri kena thaka manu khan, moi bi enika dishe, enika kuri kena aha manu kiman ase? Hoi, hoi, hoi. Age tak ahibole, age tak ahibole Naga manu kumti ase to. Itue ase. Hoi. Nijor laga pocket pra poisa ulai kena dia bi jodi apuni itu bi morom nokorise koise hoile to dusra ki kobo na? Hoi, hoi, moi koa nisina juntu church laga upor te bi ki ki kuri thakise ami khan etu pra he. Jodi church khan pra, huru huru church khan pra etu khan nakurle baba ama bisaribole lagi jabo koa nisina ami khan NBCC te ami khan laga office punchai dise. Koa nisina kiba ekta koile januar ke marise koile tu public ekta januar ke marise koile tu na forest pra nohole tu animals khan department khan pra ahi jaise. Either I may not be a department, forest department nohobo bi pare, moi etu department nohobo bi pare, but mere public hoile bi moi juntu hoi jaise, etu act pra moike department tu moi la upor te act ahi jai. I have seen like roving Naga na, ekta sap mara tu department automatically ahi jai ase na. Tai tu etu department laga tu nohoi tu. So same as moi tu bhabna kori ase ki moi la view de moi ami khan najana manu ami la bhabna tu le tu ite department bi jun pura duplicate fake doctor Nagaland te practice kuri ase. Etu tu sob para bi nohoi na. Aru one to one ni kunba ekta duita ulai ase. Etu khan ke tu department bi olop supporting nale kiba ekta thakile bhal. Moi khan bi etu khan laga upor te base kuri kena aru kotha kuribo paribo koa laga moi la view share kuri sa laga ase etu. Hoi, mohan bi likhibole lagibo department ke bi etu laga kotha. Hoi, moi khan public appeal kuribo lagibo. Hoi, public appeal kuribole lagibo. Request kuribo lagibo. Hoi, etu bi ekbar. Koa nisina state alag te, district alag te, enika bi bishi bi ase pare, aru dusra pharmacy bi, aru dusra doctor bi, public pra appeal na kure, public pra jani kene bi koa nisina police ke khobor na de na. Ami khan, until unless public pra etu appeal na kurle, kakus pra with procedure na, enika ahi kena manu khan logote deal na kurle tu, etu khan tu kam tu kitab bi khali muk pra tu nohoi na. Etu laga tu thik hi ase. Koa nisina aji rati bishi hoi ase time tu hoile tu. Mohan to koa nisina to apni last aru kiba kobole mon thakise? Hoi, Max, moi etue kobo mon jai ase. Mohan to koa nisina to, mohan to ekdom, ki kobo? We are, mohan laga general public ke he mohan kiba kuri dibo mon jai ase. Means general public ke mohan bujai dibo mon jai ase. That they should be educated. Itya manu mohan moon te punchi jaise, etu te punchi jaise. Hoile bi aji tok mohan that superstitious belief etu te thaki ase. Moi ekta example dibo, moi laga hate kagos bi ase. Mohammad Babul Ali laga case te video ekta te ekta ama laga gallbladder stone pelai dise, 3 din te ulai jaise kuri kena tai pra claim kuri kena ase. Etu same ama to moi to ulai jaise kuri kena jai kena tai laga nijor laga jaga te thaka time te gallbladder to problem di kena Kohima te loi jai kena tai operation kurise, gallbladder laga stone to jai kena thaka nai to. To enika untrained manu ekta pra enika treat kuri kena kiman manu laga life barbad kuri ase. Mohan etu janibole lage. Aro koa nishina to apuni ke dawai dia, pharmacy te apuni ke dawai dia, etu to well trained ase na nai, apuni etu janibole lage. Apuni janibole laga right ase. Aro government pra bi tate koi kena ase ki etu tai laga degree aro jun pra dawai di ase aro tai laga degree aro tai laga drug license to etu tu dukan te thakibole lage koi kena ase. Even doctor kun pra sai ase, tai laga degree kun pra loise aro tai laga registration number, nohoile bi etu registration ekta degree thake, etu to thakibole lage. Aro tai laga etu juntu prescription slip ase, etu te tai laga naam, tai laga degree aro tai laga registration number thakibole lage. Etu khan sob to bhal pra sabole lage. Etu piche te he apuni khan jai kena dikhaise koile to bishi bhal hobo kuri kena bhabi ase. Aro para tok government doctors nohoile bi government pra iman bhal facility di kena ase, health and wellness. Moi every program te koi ase, Dimapur te Dimapur Civil Hospital te 10 bedded integrated Ayush hospital ase. CMO office laga opposite te CCRAS kuri kena Government of India laga Ministry of Ayush laga under te tate kiba di kena ase. Aro Noklak te 30 bedded integrated Ayush hospital ase. Kohima Chedema te 50 bedded integrated Ayush hospital ase. Aro 50 laga upor Ayush Health and Wellness Nagaland te appoint kuri kena with proper doctor logote appoint kuri kena ase. Etu khan logote he jai kena dikhaise koishe toh bhal hobo, not to run towards fake Ayurveda doctor, nohoile bi fake Ayush doctors, etu khan laga piche te naja he bhal ase. Moi tu etu he kobo general public ke. Aru general public bi suku khulibole laga time punchise. Moi etu he kobo tai khan ke. Bhal pra kuribi, bhal pra sabi, kun doctor logote jai ase, tai khan laga registration number ase na nai, tai khan true ase na nai, etu khan sob sai kena kura he bhal hobo. Moi etu he kobo. Acha, ami khan last te naha age te moi etu kobole mon thakise, public khan logote, Naga manu khan aru public khan logote ekdum important koi ase ki ami khan Doctor Yimkhiung aru Mala Sidibe te mili kena jun manu ke arrest kuri thakile bi, Mama Babul Ali ke jun tu tai laga bill loi kena out kuri dise, itu nisina itu bi bill loi kena ola bole ase. Ami khan itu laga Mama Babul Ali laga upor te kineka kun pra bill out kurise, itu expose kuri thaka nisina itu same person ke bi expose kuri thaki bole ase. Moi la kam tu itu hi ase, aru moi tu itu moi la expert advice logote mili kena aru itu aru another expose kuri bole ase koi itu kobo pari ase. Koa nisina, etiya Muhammad Babul Ali laga case te tu ami khan Naga manu loi eta bi itu case tu chua nai ki Assam pra manu takhan la Muslim manu ahi kena case choise. Aru etiya Naga manu ekta pra tai pra hi itu tai ke support kuri kena ulai dise. To etiya jun Doctor Parvita Kumar, doctor bi nakobo, tai tu etiya tu Parvita Kumar ke arrest kuri kena judi jail te lagaise koile bi, aru tate bi kunba pra ulabole manu thakibole ase. Moi etiya age te sai kena bishi alchi lagi ase, Naga manu karne kam kuribole. Moi la gao sabi naghumai kena, enika aha ja kuri thaki kena, state, district to district berai kena kam kuri ase. Health bi olop komjor hoi ase. Hoile bi moi khan laga kam iman dukh kuri thaka laga tu ek second pra tai sign kuri dibo aru bill out kuri dibo. Etu pra hi moi khan mon dukh tu Naga manu logote tate hi ase koi kena etu bi ekta kobo pari ase. Aru aji laga ami khan jankari aru ami khan logote discussion kuribole karne to iman hi kuribo neki, sir? Hoi, hoi, hoi. Thik ase, kiman jun pra last tak, sir, ami duijon ke sabo parise. Etiya tak tu 300, 400 man pra sai ase, hoile bi deri bi hoi jaise, concern mola health bi olop thik nai. Pura tumala suku te tu 1 inch bhitor te jai kena ase, aru sir laga suku te enika gol mol ase. Moi bi health olop bhal hobole kosis kuribo. Aru ami khan Muhammad Babul Ali laga upor te hoile bi, juntu FIR di kena ase, ki ase, ki nohoi, ami khan poila Muhammad Babul Ali laga juntu tai laga documents khan seizure list te bi ami khan laga expert advice Doctor Yimkhiung pra countersign kuri kena tai pra seizure list te documents khan sob tai pra sai kena thakise. Etu pra etu laga upor te tu aji laga case te ki hobo nohobo ami khan jaldi ki laga police station logote confirm kuri thaki kena brother WR Vlog logote bi ami khan confirm kuri kena update kuri thakibo koi kena apni khan logote kobo pari ase. Thank you so much, sir. Apni ahi dia karne, sir. Thank you, thank you, thank you so much. Thank you, Naga manu, apni moke sai dia karne. Thank you so much, sir. Thank you. Good night. Good night, everyone. Good night.